Ndai Marku Yawhan a lam hpe myit yu u. Laman nang ngai she rai jang, salang langai ngai tinang hpe yu kaji hkrum ai nga sa i nga jang, anhte bai matsa na ra ai, tsa lu ti kun, aw nta gaw nlung hte kabai ya kun, shing ring wa marawn matsa na pawt kun rai na, Marku gaw dai hku n galaw ai. Shi hpa galaw ta ngu ai shaloi gaw, shi hkum shi zim rai na e, Barnaba a woi awn ai, shading sharai ai ngu ai ndai npu hta atsawm sha taw nna e, shi hpe e manang wa yu kaji kau ai, mying hten mat sai i, ndai hpe e shi gaw bai gaw gap la lu ai. A lu ai, chyeju hpring ai manap rai u ga. Dai hpawt dai ni kalang mi bai, anhte Karai Kasang a mungga hpe atsawm sha jawm myit mang yu let e n-gun la lu na matu, sharai ya hkam let prat manu hpe bai gaw gap la ai Yawhan, Marku ngu ai, anhte a Chyum laika, kabu gara laika mali kaw na Marku a laika hpe e ka ai, Marku Yawhan a lam hpe e anhte rau sha jawm myit mang sa wa yu ga. Tsawra ai Hkristan hpung masha ni, mungga hpe madat nga ai kanu kawa ni, ramma ni, dai ni anhte Chyum laika hta e kabu gara laika mali lu ai, Mahte, Marku, Luka, Yawhan ngu ai ndai mali re ai. Shaloi e, Chyum ninghkring ni hku na jawm masat da ai gaw, The Gospel of Mark ngu ai Marku a laika gaw, ndai Yesu a lam hpe e npawt nhpang shiga mungga tai ya, original source ngu nna yawng masat da ai laika re ai. Ndai laika ka ai Marku a lam gaw grai myit shang sha hpa re ai. Tsawra ai hpung woi ni, hpung masha ni, dai ni anhte Jinghpaw laika hpe sha hti yang, kalang lang anhte n chye na na zawn re ai lam ni grai nga ai. Dai hpawt ndai mungga hpe rau sha jawm madat let, Chyum laika hpe mung anhte atsawm sha bai hkan hti let, jawm madat yu ga. Ndai Marku a laika hpe e ka ai i, Marku a mying gaw i, John Mark nga i, English hku gaw John Mark nga na tsun. Shi a dinghku a lam hpe yu ai shaloi shi gaw Mari a kasha re. Nkau Chyum ninghkring ni tsun da ai gaw, shi gaw ndai ga bya re ai nga i, kawa gaw maigan masha re ai majaw gaw i, Yawhan Marku nga na mying lu ai. Dai rai majaw, Chyum laika, kasa laika gaw kalang lang gaw Yawhan nga na sha ka da, kalang lang rai sa i nga jang gaw, ndai Marku nga na ka da majaw gaw, ndai na lam hpe n chye, anhte hpung woi ni mung, ndai lahkawng hpe n lu shachyaw la ai ten ni nga ai. Ya dai ni ndai Marku gaw i kaning rai na, kabu gara laika ka wa madang de du wa ta ngu ai shaloi gaw, kasa laika daw kaba 12 kaji 25 kaw anhte mu lu na re. Shaloi e, Shawlu gaw Yesu Hkristu hte Damasku lam kaw e hkrum ngut ai hpang e, Yerusalem kaw na shawng daw na ningbaw ningla ni hte shi hkrum rai let e, grau na gaw Barnaba hte matut mahkai let e, maigan sasana galaw na matu shatsam hkrum ai, shatsam hkrum ai shaloi e, shi Yerusalem kaw e, jahkring hkring mu mawn ai Mari a kasha rai nga ai, abawng alang re ai ramma, ndai Marku hpe shi gaw grai myit shang sha re ai majaw gaw, shan hkawng a magam bungli, sasana bungli hta e daw jau na matu woi mat wa ai lam hpe shawng nnan anhte mu lu ai. Dai hpe anhte ni, kasa laika daw kaba 12 kaji 25 hta anhte ni mu lu na re. Barnaba yan Shawlu gaw shan a galaw daw ai amu hpe ngut jang, Marku ngu ai Yawhan hpe shaga la nhtawm, Yerusalem re na bai wa ma ai. Shan hkawng a sasana hkrun lam kaw e, ya ndai John Mark ngu na shamying ai, Marku, shing rai Yawhan ngu na man tsun ai, ndai shabrang wa hpe, grai mai kam na re ngu na, woi mat wa sai, dai kaw na hpang ai. Rai jang gaw, ndai Marku gaw, shi a kanu gaw, kasa laika daw kaba 12 kaji 12 hkan e anhte yu ai shaloi gaw, Yerusalem kaw nta kaba lu ai, shawng daw na kasa ni, sape ni hpe e, ndai grai daw jau ai, Yesu a hpang hkan ai, ja gumhpraw gaw lu su ai, gaida jan a kasha. Gaida jan a kasha, lu su ai kasha re ai majaw gaw, dai ni anhte ja gumhpraw lu ai kasha ni loi poi poi tsang tsang rai na, ndai ga ntsa kaw nau n chye hkawm ai zawn re ai baw masa, yu yang abawng alang gaw rai, grai mai kam na zawn rai timung, kachyi mi ningra ai zawn re ai baw myit masa, Marku kaw mung rawng ai lam hpe mu ai hku rai nga ai. Rai shaloi gaw, ndai zawn re ai akyang gaw, tinang a nta gaw kanu kawa hte nga shaloi gaw, manghkang n nga ai rai tim, ya gaw shi gaw, sasana sara kaba yan rai nga ai Pawlu hte Barnaba gaw shi hpe e sasana bungli kaw karum na matu woi mat wa sai. Shaloi, nta kaw e myen hku nga yang gaw, baw jaw nga mawn ai, gaida jan a kasha, hpa baw akoi madun ai, hpa baw akyang madun ai ta ngu ai shaloi gaw, Daw kaba, Kasa laika daw kaba 13, kaji 13 kaw na 14 kaw, anhte bai wa yu yu ga i. Dai hpang, Pawlu hte shi a manang ni gaw da, Hpamphu kaw na li jawn nhtawm, Hpampulu mung na Hpagam mare de du ma ai. Yawhan chyawm gaw shanhte hte hka nna Yerusalem mare de wa mat ai. Ndai kasa yan hpe daw jau na matu shaga la hkrum ai Marku mying ai Yawhan, ndai gaw, ya sasana bungli kaw hkan galaw wa ai shaloi gaw, sasana sara yan a i li ni hpe sin ya ra ai, rai ni hpai karum ya ra ai shaloi gaw, nta kaw nga ai zawn rai na, grai pyaw hku shi n lu nga ai gaw, shi matu n dang hkam ai lam byin wa ai hku rai nga. Shaloi shi hpa baw ta nga, salang yan hpe, shi sara yan hpe mung hpa mung n tsun da wa she, bungli pyi n ngut ai, wa hkrang kaw na shi wa i, oh, Yerusalem de wa shakram kau da ai da. Rai jang gaw, ndai Marku Yawhan gaw Barnaba hte gaw jinghku rai taw ai hpe anhte gaw mu lu ai hku rai nga. Dai hpang kaw na gaw, shi nta wa na, shawoi na pyaw ai hku na sha pyaw na mat sai. Rai na sha, Barnaba hte Pawlu mung sasana bungli hpe matut manoi galaw mat ai hku rai nga. Rai jang gaw, galoi shi a mying hpe gara ten kaw bai mu a ta nga yang gaw, Kasa laika daw kaba 15, kaji 36, 40, dai kaw bai anhte wa mu sai. Ndai kaw gaw hpa baw mu ta ngu lang gaw, ya, nambat lahkawng na sasana hkrun lam bai sa na rai re shaloi gaw, Pawlu gaw Barnaba hpe tsun ai, "E, hkau e, an hkawng sa da sai sasana hkrun lam ni hpe kalang bai nhtang wa yu ga," ngu na shi tsun ai. Shaloi gaw, Barnaba gaw hpa baw tsun ai ta nga, "E le, mai e le, sa ga le, rai timung, ndai Marku ngu ai Yawhan ndai hpe mung bai woi ga," ngu ai shaloi gaw, kasa Pawlu na myi kaw gaw, shan a nambat langai na sasana hkrun lam kaw e, bungli pyi n jin yang wa hkrang kaw na tawn da kau ai, ndai Marku Yawhan hpe grai yu kaji mat sai. Dai majaw gaw shi gaw n hkraw sai, kaning nga i ngu yang, Barnaba chyawm gaw da, Marku ngu ai Yawhan hpe shanan la mayu wu ai. Pawlu mahtang, shi gaw Hpampulu mung na shan hpe kau da ai hte, shanhte rau amu gun hpai ai de n hkan hkraw ai wa re ai, nga na n shalawm mayu wu ai, gai. Ndai zawn rai na e, Marku Yawhan a majaw sasana sara kaba yan gaw ga law hkat sai gaw, ya, manghkang byin ga law hkat, Barnaba gaw Marku Yawhan hpe kalang bai second chance jaw mayu, Pawlu gaw ndai wa hpe gaw n mai jai lang ai, yu yang abawng alang re ai ramma, ja gumhpraw lu ai abawng alang rai na kam ai na zawn rai timung, bungli hpe matu dim hkra n chye galaw, wa hkrang kaw e n kam ai nga yang raw rap rai na tawn da chye ai masha re ai, n mai jai lang ai, n hkraw ai. Ndai wa na majaw, ndai sasana sara kaba yan gaw, manghkang byin ga law hkat na e, lam garan mat ai madang du mat ai. Barnaba gaw hpa mi nga tim kalang bai ahkaw ahkang jaw ga, bai gaw gap ya ga, nga na she, Marku hpe woi mat wa ai. Ngu sa i nga jang, Pawlu gaw, ndai wa gaw nye ningmu hta gaw, ning rai na e, wa hkrang kaw, magam bungli hpe n galaw sha tawn da kau ai ram jaw, n mai jai sha sai, nga na she, Pawlu gaw kadai hpe woi mat nga, Sila hpe woi mat wa ai lam hpe mu lu ai. Dai hpang, anhte Chyum laika hkaja yu ai shaloi gaw, Marku Yawhan ngu ai wa a mying wa Chyum laika kaw na 10 ning ram ting zim rai mat wa. Shi hpa galaw nga a ta, anhte n chye lu ai. Rai timung, gara kaw e, shi hpa galaw nga ai lam hpe anhte hpe shiga wa jaw ta ngu yang, 2 Timohti kaw e, mau na zawn re, Marku Yawhan hpe e, yu kaji kau sai, kasa Pawlu wa, kaning nga tsun a ta, ngu ai shaloi gaw, 2 Timohti daw kaba 4, kaji 11 hta e, Luka chyu sha ngai hte rau anga nga ai, Marku hpe nang hte rau woi sa rit, nye a amu gun hpai na matu shi htup nga ai. Koi, kalang mi, kasa Pawlu a myi hta e yu kaji hkrum sai Marku Yawhan hpe wa, Pawlu gaw, sasana magam bungli hta e kam mai ai, Karai Kasang a magam bungli hta e jai lang na matu htup manu ai wa re hpe, dai kaw ka da nga ai. Tsawra ai mungga hpe madat nga ai, ramma ni, kanu kawa lu su ai a majaw, nta kaw sha dau yin pyaw nga ai, magam bungli ni hpe shangun ai ten hta tang du hkra n chye galaw hkraw ai hpung masha ni, ramma ni, ndai Marku Yawhan a lam hpe myit yu, lama nang ngai she rai jang, salang langai ngai tinang hpe yu kaji hkrum ai nga sa i nga jang, anhte gaw bai matsa na ra ai, tsa lu di kun, o nta kaw nlung hte kabai ya kun, shing ring wa marawn matsa na pawt kun rai na, Marku gaw dai hku n galaw ai, shi hpa galaw ta ngu ai shaloi gaw, shi hkum shi zim rai na e, Barnaba a woi awn ai, shading sharai ai ngu ai ndai npu hta atsawm sha taw nna e, shi hpe e manang wa yu kaji kau ai, mying hten mat sai i, ndai hpe e shi gaw bai gaw kap la lu ai. Bai gaw kap la ai shaloi gaw, dai ni nang ngai hti taw nga ai Marku a kabu gara shiga laika ngu ai, ndai hpe e, Yesu a lam hpe npawt nhpang jaw lu ai resource person tai wa ai. Tsawra ai ramma ni, hpung masha ni, magam bungli langai ngai hta anhte galaw ai shaloi, dai ni anhte shinggyim sak hkrung lam hpe hkawm sa ai shaloi e, kalang mi hkrat sum ai masha ni yu kaji kau ai ngu ai ndai gaw, jahtum na mahtai n re ai. Nang she, na hkum nang bai sharai hkam let e, matut na gaw kap la ai nga sa i nga jang gaw, shinggyim uhpawng hta e anhte gaw Karai Kasang jai lang manu ai masha Marku zawn tai wa lu ai. Ndai zawn e daw jau lu na matu, dai ni kanu kawa ni a ap nawng daw jau ai lam mung grai ahkyak ai hpe mu lu ai. Marku a kanu gaw, shawng taw na Yerusalem ndai kaw na Hkristan hpung masha ni hpe e, nta ni hpe nawku jawng shatai ai, hkrum tsup shara shatai ai, daw jau ai. Kanu a daw jau ai ndai hpe e, manaw manang sasana sara ni gaw mu mada ya ai, dai majaw gaw kasha lam dam wa na zawn re ai ten hta bai gaw kap la. Dai majaw, dai ni anhte kanu kawa ni a ap nawng daw jau ai ndai lam mung grai ahkyak ai hpe e, dai gaw mu lu ai. Dai ni myit daw nga ai magam bungli hpe e, atsawm sha tang du hkra n chye galaw na masha yu kaji hkrum ai kata kaw, nang ngai ramma wa hkawm taw nga ai rai jang mung, ndai gaw jahtum n re ai. Marku zawn e, anhte hpe sharai ya na mentor masha kaba, ndai zawn re ni a matsun hpe atsawm sha hkam la, lam woi lam hpe e hkam la let ai prat hpe bai gaw kap ai shaloi gaw, dai ni Marku zawn Hkristan ningbaw ningla tai wa nga ai. Dai ni anhte a prat ni hta gade ram asak kaba wa rai timung, tinang hpe hpaji jaw lu na, lam woi lu na ngu ai mentor sara ngu gaw anhte a prat ni hta galoi mung ra ai, i, lu la ra ai re hpe mung anhte gaw myit dum ra ai, i. Jahtum hta, dai ni anhte a Hkristan sak hkrung lam ngu ai shaloi, Karai Kasang a magam bungli hta ap nawng ai ngu shaloi gaw, Chyum jawng lung yang she, hpung sara tai yang she, n rai nga ai. Gara shara kaw mi nga nga ya Marku gaw, Karai Kasang a magam bungli ngu ai hpe e, Yesu Hkristu a lam hpe e ka ai hku na daw jau mat ai shaloi gaw, shi si mat ai grai na sai, rai tim dai ni, shi hku nna, shi a prat hpe sharai hkam let e, bai gaw kap hkam let e, ka da ya ai kabu gara laika gaw, prat dingsa grin nga let anhte hpe n-gun jaw ai lam rai nga ai. Dai re ai majaw, Marku zawn, tinang hkum tinang sharai ya hkam let e prat manu hpe bai gaw kap la ai Hkristan hpung masha ni, ramma ni anhte tai sa wa ga, yawng hpe chyeju kaba sai.